Wan du west jlekjlich sennen en dien Läwen, dan woascht du motten Un ekj hab eene Froag, eene sea eefache Froag, oba eene perseenliche Froag vondoag fa die. Un daut es dit. Best du jlekjlich en dien Läwen ooda best du onjlekjlich en dien Läwen? Best du jlekjlich ooda best du onjlekjlich? Nu horch rajcht no daut Wuat, wiels daut Wuat jlekjlich meent nich bloos daut du best lucky. Daut Wuat jlekjlich opp Dietsch meent eefach daut du hast Fräd. Daut Wuat jlekjlich meent eefach daut du best mootich. Wan du dise Switch kaust doa han saten, wua du jleefst du best, nich bloos vondoag zemorjes, oba jistren uk un dän Dach ver däm, de latste Wäakj ooda veleicht de latste Joa. Em grooten Gaunzen, wua wurscht du diene Switch han? Wurscht du eene sea onmootje Persoon sennen, sea onjlekjlich, ooda wurscht du die aunseenen aus sea jlekjlich? Jie sullen moaken een Test doonen, nich? Nu, ekj vetal nich von wan doa schwoare Tieden jewast sent en dien Läwen, because doa passieren Dinja en ons Läwen, waut doa nich scheen gonen, doa passieren Dinja, waut doa nich sullen passieren, un doa passieren Dinja, woone ons nich freien, ooda fa woone wie ons nich freien. Oba ekj vetal em grooten Gaunzen. Nich daut wie daunzen un hupsen, wan doa wäa sea krank es ooda doa wäa jestorwen es. Daut es nich waut ekj meen, daut es eene Tiet toom truren un de Dinja. Oba ekj vetal em grooten Gaunzen, woo jlekjlich ooda onjlekjlich best du, woo mootich, woo väl Fräd hast du en dien Läwen em Derchschnitt? Kaun ekj een Test doonen met junt? Wäa von junt es em Derchschnitt gaunz, jie brucken nich de Henj opphäwen, gaunz aun dise Sied? Ooda sea wiet aun dise Sied? Wäa von junt es sea wiet aun de aundre Sied? Un wua emma du woascht sajen, du best, miene Froag es, wuarom best du doa? Miene Froag es, wuarom best du een Wajch ooda een aundren Wajch? Waut moakt die doa sennen? Wie läwen en eene Welt, wua Menschen onmootich sent. Wie läwen en eene Kolonie, wua Menschen lange Jesechta haben un truren. Em Derchschnitt nich sea mootich sent. Oba wan wie en de Kjoakjen nenkomen, wie finjen daut selwje, doo wie nich? Lang nich aule Menschen sent mootich, lang nich aule Menschen sent schaftich. Un wan du die frajchst, wuarom nich, well, doa sent dusent Uasoaken, wuarom wie nich sullen mootich sennen. Un wie sajen, wie komen Sindach zemorjes toop toom celebrieren. Daryl Killer säd jistren dit, hee säd, some Kjoakjen, dee komen aule Sindach zemorjes toop un daut es, wan dee aule Sindach een Bejrafnis haben. Right? Nu, es daut soo? Es daut waut wie doonen? Es daut woo wie läwen? Es daut woo wie denkjen doonen? Un de Uasoak, wuarom ekj junt dise Froag froag, es because wie motten utfinjen, waut doa aunjeit. Un de Froag, waut ekj aun die hab, es, waut moakt die mootich, waut moakt die jlekjlich ooda onjlekjlich em Läwen? Some von junt woaren sajen, well, nu haft daut jeräajent, nu bruck wie nich mea trurich sennen, nich? Ver däm wia wie trurich un nu sent wie nich, nu haft daut jeräajent. Go froag de Menschen mol, woo mootich dee nu sent, wan daut jeräajent haft. Froag dee eene Wäakj wieda. Some Menschen, dee sajen, well, wan ekj wudd soo un soo väl Jelt haben, dan wudd ekj jlekjlich sennen, dan wudd ekj froo sennen, dan wudd ekj schaftich sennen. Go froag de Menschen mol, waut äwa jenuach Jelt haben un waut kjeenmol brucken Jelt oppaussen. Go froag dee mol, woo jlekjlich Jelt an jemoakt haft. Some sajen, wan ekj mie befriet hab, wan ekj dee Mejal un Jung kaun haben. Go froag mol Couples, waut sikj doa lang befriet haben, because see befrieden sikj een Dach met de Persoon, wäm dee jleichten, krakjt soo aus die jankat. Froag mol, woo väl von dee sent jlekjlich jeworden ooda schaftich, derch daut see sikj befriet haben. Nu, ekj weet, ekj vetal negativ von dee, un ekj well junt bloos een Bilt wiesen. Ooda soone Menschen, waut doa famous sent, soone Menschen, waut du jleefst, dee haben aules un de aule Welt kjikjt no dee. Go froag de famous people mol, woo scheen daut jeit. Un wie haben disen Jedanken, daut Dinja ooda Städa ooda Omstend woaren ons schaftich moaken. Waut moakt die schaftich? Waut moakt die froo? Waut moakt die jlekjlich em Läwen? Un ekj well haben, du saust die dise Froag froagen, because doa wia mol eene Tiet, wua wie actually mootich wieren. Doa wia mol eene Tiet, wua Menschen schaftich wieren, dee hauden Fräd, Menschen, dee wieren 100 Prozent volkomen. Daut wia em Goaden Eden. Un aus de Mensch em Goaden Eden wia, dee haud aules, waut dee brukt, soo dee wia emma schaftich, nich? Un ekj well han, jie sellen hieren, waut ekj doa säd. Wie jleewen eenjemol, daut de Uasoak, wuarom de Mensch schaftich un mootich wia, es, wiels hee wia em Goaden Eden un dee haud aules, waut dän jankat. Daut es nich, wuarom de Mensch schaftich wia. Okay? De Mensch wia nich schaftich, wiels hee haud aules, waut dän jankat. Oba dee haud eene Uasoak toom schaftich sennen, because jie weeten sea goot, daut daut nich sea lang, dan wia de Mensch en dän selwjen Goaden bennen, un dan jinkj daut aul domm. Daut haud nich met de Städ to doonen, met de Dinja, waut hee haud. Oba daut haud met waut aundret to doonen. Oba wie veluaren dise Fräd. Wie veluaren dit jlekjlich sennen een Dach. Wie veluaren ons treasure. Nu, ekj weet nich, aus jie mol äwa dit jedocht haben, oba wuarom, woo mott ekj dit sajen, daut et Senn moakt, oba wuarom sent Menschen, wuarom doonen Menschen äwahaupt, waut dee doonen? Hast mol jedocht? Doonen dee daut nich toom schaftich sennen? Wuarom fajchten Menschen? Wiels dee wellen jlekjlich sennen, right? Wuarom befrieen Menschen sikj, wan dee wellen jlekjlich sennen? Wuarom stonen Menschen zemorjes opp un foaren schaufen, wan dee wellen schaftich sennen? Ooda wuarom doo jie daut? Wuarom stälen Menschen? Wuarom lieejen Menschen? Daut es interessaunt, daut Menschen doonen dit, because dee wellen schaftich sennen. Oba wie haben eene Welt voll Menschen, waut doa aun Armut läft. Waut es daut Problem? Wua licht ons Problem? Un jie weeten aul, met waut ekj saj, daut wan wie em Goaden Eden daut veluaren, waut wie veluaren, dan haben wie eefach nich, dan sent wie nich jlekjlich. Nu, ekj weet, daut es eene Combination von Dinja, eene gaunze Häad von Dinja, waut die kaun armootich moaken feelen. Oba denkj mol aun dit. Jlekjliche Menschen, jlekjliche Menschen haben Fräd. Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, because wan du jlekjlich best, dan hast du Fräd. Un doa sent basically dree Dinja, äwa waut du Fräd hast, wan du eene schaftje Persoon best. Jlekjliche Menschen, dee haben Fräd met sikj selfst, dee haben Fräd met aundre Menschen un dee haben Fräd met Gott. Hast mol jedocht? Un wan du nich jleewen west, dan denkj aun dit. De latste Wäakj, ooda mau de latste 24 Stunden, waut haft die sea domm jegonen? Waut jinkj die latste Dach ooda latste Wäakj domm? Wia daut nich, wan du wieescht aufjenstich, ooda du oajadst die äwa irjentwäm, ooda du haudst Angst, daut haft rein aules to doonen met nich Fräd met die selfst haben, Fräd met aundre Menschen haben ooda Fräd met Gott haben. De Uasoak, un ekj wudd mie woagen, dit to die sajen, wan du wurscht dän jratsten, waut es daut Wuat, dän jratsten Regret, dän jratsten Beschuldunk em Läwen oppschriewen, ooda twee von dee, waut es daut? Un ekj sie mie secha, daut een grootet Prozent von onse Beschuldunk, waut wie em Läwen haben, haben met eent von dise Dinja to doonen. Entwäda du jleichst nich, wäa du best, du best emma aufjenstich äwa waut aundre Menschen haben, du best goanich tofräd, diene Identity es goanich kloa, du best goanich tofräd met wäa du best. Ooda du best eene Persoon, waut du nich Fräd hast met aundre Menschen, du kaust nich vejäwen. Ooda du läfst bloos en een Läwen, waut du nich een Purpose hast ooda een Zweck hast. Un du hast Angst un du hast Onfräd un daut jeit bloos domm. Right? Hab ekj nu lang jenuach jegrunt? Nu, de goode Norecht es dit, un ekj well daut nich lijen loten, because wie haben een läwendjet Wuat, waut een Unjascheet moakt. Un dit sent de Omstend, wua wie bennen sent, wan wie nich Fräd haben met ons selfst, wan wie nich Fräd haben met aundre Menschen un nich Fräd haben met Gott. Un Jesus wist daut, daut et wudd soo sennen, because dän Dach, wua wie ons treasure ooda ons Schauz en Goaden Eden veluaren, Jesus wist daut, daut wie wudden onse Fräd met ons selfst, met aundre Menschen un Gott velieren, ooda wie hauden veloaren. Un doawäajen haft hee jeschaufen, jestankat, om daut trigjtobrinjen. Un nich bloos kjeem Jesus ons Hopninj brinjen, derch daut hee kjeem un von stoawen deed, oba Jesus, dee vetald ons, dee wees ons. Hab jie mol aunjedocht, woo väl Dinja wie en de Bibel haben, wua Jesus ons sea kloare Instructions jeft, om woo dit to fixen un woo dit Problem to handlen? Nu, disen Varsch kjan jie sea goot, un wan jie soo sent aus ekj, dan well jie de Varsch, waut jie sea goot kjanen, nich emma läsen, nich? Because dee kjanen wie aul. Oba et es interessaunt, woo foaken, wan du de Varsch, waut du jleefst, du kjanst goot, woascht läsen, soo aus wan dee doa fa die sent, dan met eemol jeft daut eene gaunz niee Meenunk un daut jeft een gaunz nieen Unjascheet fa dien Läwen. Un ekj hab doa Matäus 22. Ekj wudd jlikj mol daut met junt opp to läsen. Un moak dit dient. Horch fa die. Un ekj well han, du saust horchen, waut dee sajcht, because de Kontext es gaunz kort dit. De relijeese Leida, Un de relijeese Menschen to dee Tiet, dee hauden aul dise Jeboten un aul dise Dinja, waut dee emma musten doonen, right? Un dee hauden äwa 600 veschiedne Dinja, waut dee kunnen un nich kunnen doonen. Un dee musten sikj doa no enrechten un kjeena kunn daut nokomen ooda volkomen moaken. Un soo nu met eemol, dan kjeemen dee no Jesus, un dee kjeemen met eene orrajchte Enstalunk, oba dee kjeemen no Jesus un es een Maun fruach Jesus krakjt dise Froag. Because dee hauden aul dise Jeboten emma must hoolen, nu fruach dee Jesus es dit, en Varsch, dit es Matäus 22, Varsch 36. Dee sajcht: Meista, soo de relijeese Liera, dee fruach, dee sajcht: Meista, waut es daut jratste Jeboot em Jesaz? Nu, daut es daut eensje, waut dee kunnen froagen, because dee hauden met sest nuscht to doonen aus met Jeboten un Jesazen, right? Soo, waut es daut jratste? Waut es daut een grootet? Un ekj jleich Jesus fa een Deel Uasoaken, oba ekj jleich Jesus fa dise Uasoak uk. Dee woat die nich bloos de Froag beauntwuaden, waut die fält, dee woat die mea jäwen, aus waut du nu jefroacht hast. Okay? Un soo, dee jeft dise Auntwuat gaunz kort, Varsch 37, dee sajcht, hee säd, daut meent Jesus, Jesus säd to am: Du saust dän Herrn, dienen Gott, saj mol met mie toop: Gott. Du saust dän Herrn, dienen Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Varsch 38 sajcht: Dit es daut jratste un daut ieeschte Jeboot. Soo, du fruachst, un hia es de Auntwuat. Oba Jesus blift nich doa, dee jeit wieda, because de Menschen to dee Tiet, waut doa, un daut von dee krakjt, soo es daut met Religion. Soo lang ekj kaun sajen, ekj sto met Gott fein, ekj bruck nich met aundre Menschen fein sennen, because daut oabeit sikj nich rut. Un de Menschen, dee läwen, soo es daut de relijeese Liera, right? De relijeese Menschen. Soo lang aus ekj saj, ekj sie met Gott, kjeena weet daut, waut ekj en mien Hoat hab. Soo, wan ekj hia daut nich bruck wiesen, dan kaun ekj sajen, ekj sie goot met Gott. Un soo, de Auntwuaten sajcht, Gott leewen met aules, waut du hast un aules, waut du best, un aundre Wieed, daut es daut jratste Jeboot. Oba dan sajcht hee doatoo en daut tweede, Varsch 39, en daut tweede, kjeena haud een tweedet jefroacht. Right? Oba daut sajcht, daut tweede Jeboot es met dit jlikj. Soo, en aundre Wieed, waut hee sajcht, daut es nich een kjlien bät läaja, mea soo wichtich, dee stalt 100 Prozent jlikj. Du hast dit von Gott leewen, un daut tweede es krakjt soo wichtich. Du kaust dee nich mol utenaunda stalen. Un waut es daut tweede? Dee sajcht, du saust dien Noba, saj mol met mie toop: Noba. Waut saust du met dien Noba? Dee sajcht nich, woo Noba. Dee sajcht nich, aus daut de feina ooda de domma es. Dee sajcht nich, aus daut dee es, waut die bie aun Schaublen brinjt, ooda dee, waut sien Hunt lat opp dien Graus nopp. Dee sajcht nich, woo daut es, right? Oba daut es dien Noba. Du saust dän goot sennen ooda jrod soo goot sennen aus wäm? Saj mol met mie toop: selfst. See jie dee dree Wieed doa? Un daut es oppfaulent, daut wie haben sea foaken jesajcht, daut du kaust nich de Metmenschen leewen, wan du Gott nich leewen deist, because aundre Menschen leewen es een Äwaschälen von woo sea du Gott leewen deist. Un ekj well doa waut toodoonen, du kaust nich mol Gott leewen, wan du nich ieescht aunnemst, daut du jeleeft best von Gott. Daut es wuarom Johanes sajcht, daut wie leewen Gott, wiels hee ons ieescht jeleeft haft. Soo, du kaust nich mol Gott leewen, wan du nich aunnemst, daut du jeleeft best. Un du kaust nich dien Noba leewen, wan du daut nich aunnemst, daut Gott die jeleeft haft un du Gott trigj leewen deist. Daut es onmäajlich, wäajen dee gonen toop. Oba hast du mol aun jedocht, woo wichtich daut es, daut du dien Noba soo leewen deist aus die selfst, daut dan woascht du die motten leewen? Denkj mol aun, wan du wurscht dien Noba soo goot sennen aus die selfst, woo foaken wurscht du dän schentlich schlajcht lieden kjennen? Woa jie oprechtich sennen met mie? Woo väl von junt sent noch mol ontofräd äwa sikj selfst? Jo? Woo väl von junt haben eemol Dinja jedonen un jie haben schwoare Tiet, junt to vejäwen? Right? Soo, wan du west dien Noba soo goot sennen aus die selfst, dan woascht du motten Fräd moaken met die selfst. Un daut es onmäajlich, daut du woascht dien Näakjsten leewen, wan du die selfst kaust sea schlajcht lieden. Daut es woo daut Läwen schauft. Un it's crazy, woo wie eenjemol dise dree utenaunda plekjen doonen. Un woo wie jleewen, daut wie kjennen eent ooda daut aundre ooda daut aundre haben. Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, ekj well een kjlien bät en Detail nengonen, om to wiesen, waut ekj doamet meen, oba jlekjliche Menschen haben Fräd met sikj selfst. Un waut ekj doa bloos gaunz kort well sajen, es daut onse Identity, onse Identität, wan wie dee nich kloa haben, daut es onmäajlich, daut du to aundre Menschen woascht soo oppstalen, aus Gott wudd jleichen. Ooda soo aus daut fein es fa dee. Mana, de Bibel sajcht, daut du saust diene Fru soo leewen aus du die selfst deist. Un daut es onmäajlich, daut diene Fru daut woat scheen gonen, wan du dee soo sea leefst, aus du die deist, wan du die nich vedroagen kaust. Un ekj saj daut bloos, daut es onmäajlich to doonen. Un wan ekj saj, daut wie wellen Fräd moaken met ons selfst, ekj vetal nich von dän weltlichen Perspektive, wua du kaust Hunderte un veleicht Dusende Bieekja finjen von dee, äwa un äwa un äwa. Aule Sorten veschiedne Titels, dee woaren vetalen von, moak Fräd met die selfst, ooda horch no dien Hoat un lot diene Jedanken flieen, un doo waut emma du west, ooda die daut scheen jeit, daut es nich von waut wie vetalen. Wan wie vetalen von Fräd moaken met ons selfst, dan vetal wie von daut, daut waut Gott jemoakt haft, waut du best. Un du best en Gott sien Äbenbilt jemoakt, dan woascht du motten Fräd moaken met daut, un daut waut Gott wundaboa jemoakt haft, daut woascht du motten aunnämen, daut et wundaboa jemoakt es. Woo väl Menschen kjanst du, un de mieeschte von ons, wie woaren nich brucken dän Finja wiesen, om de Persoon sea hastich to detekten ooda finjen, woo väl Menschen kjanst du, waut emma no aundre Menschen kjikjen un dee wudden jleichen soo to sennen aus aundre Menschen? Woo väl Menschen kjanst du, waut doa emma nich tofräd sent met waut see kjennen doonen un dee wudden jleichen soo kjennen schaufen ooda vetalen ooda sinjen ooda Jelt moaken ooda waut emma aus aundre Menschen? Woo väl Menschen kjanst du, waut doa ontofräd sent met woo eena sitt? Kaun ekj junt nu moaken Henj opphäwen? Woo väl von junt kjennen zemorjes em Spieejel gonen kjikjen un sajen, mie sitt schmock? Because Gott haft die schmock jemoakt, Gott haft die wundaboa jemoakt. Un wan du west een schaftjet ooda een frädvollet Läwen ooda een jlekjlichet Läwen haben, dan woascht du motten met die Fräd moaken. Du woascht motten diene Identity kloa kjrieen. Un hia es de wundaboare Norecht doavon, daut daut es mäajlich. Oba lot mie bloos een kjlien bät wieda schuwen. Soo daut du nich mea irjentwaut jleewen, daut dit bloos, wie denkjen soo hia ut. Kjanst du soone Menschen, waut du, lot mie dit sajen, kjanst du grootdoonische Menschen? Kjanst du irjentwäm, wäa sikj sea groot deit? Dee eena. Un wan du dän nich finjst, von diene Grupp, ekj well nich sajen, ekj well nich Nomes nanen, oba dan kaust du utfinjen, wäa daut es. Oba daut es emma een grootdoonischa Maun, nich? I'm kidding. Nich emma, oba kjan jie grootdoonische Menschen? Soone, waut emma aules bäta kjennen un emma aules daut baste haben. Weetst, woo du kaust utfinjen, aus een Mensch sea läajen Selfstwieet haft un dee haft nich Fräd met sikj selfst, wan een Mensch sikj groot deit? Un ekj doo mie nich contradicten. Wan een Mensch emma bäta, wan ekj saj, daut ekj kaun emma aules bäta aus waut jie haben, un ekj kaun bäta Dinja doonen, un mie sitt schmock aus die, un daut es een Bewies doavon, daut ekj feel mie sea läach un ekj mott mie somehow opphäwen, daut aundre Menschen sellen denkjen, daut mie sitt bäta aus ekj jleew mie sitt. Okay? Kjan jie soone Menschen, waut sikj emma defending doonen? Un dee loten kjeenmol irjentwäm en äa Läwen nenn. Un wan de Maun un de Fru noch mol ieescht spazieren un de Maun fangt aun to vetalen von Dinja, waut doa tus jeit, dan sajcht de Fru, oba ekj dit un ekj jant un ekj, dee defenden sikj. Weetst wuarom? Because dee haben Angst, daut Menschen woaren enwoaren, woo domm daut met dee es, because dee hoolen nuscht von sikj, dee haben nich Fräd met sikj selfst. Un Mana doonen krakjt soo. Daut es, wan ekj von Frues vetal, feel ekj mie nich gaunz soo domm. Kjan jie soone Menschen? Ooda kjan jie soone Menschen, waut emma, ekj deed daut, daut es eene Folie, bloos daut jie weeten. Ekj jinkj en eene Grupp Mana bejreessen, dee vetalden sea, un dan stull ekj de attention, dan wort ekj daut Bilt aun, un dan jinkj ekj jeschwind fuat, oba wie doonen daut. Dan es doa emma de eene Persoon, un jie sent met eene Grupp Menschen, un dee haft emma aules bäta un schmocka un diera un aules. Dan sent jie en eene Grupp un dise eene Persoon fangt aun von siene Weedoag met to vetalen un du west am halpen. Oba dan es emma dise eene Persoon, nich? Dee dreit aule attention en de conversation emma no sikj. Because dee jeit daut dan, weetst wuarom? Weetst wuarom? Because dee Persoon haft nich Fräd met sikj selfst. Daut stalt äwa dän toom jaumren un äwa aule aundre Menschen, daut es waut dee jleeft. Dee haft siene Identity nich kloa. Nu, wan du diene Identity kloa hast, wan du diene Identität en Jesus kloa hast, dan brukst du nich performing. Dan brukst du nich sajen, wäa du best. Dan brukst du nich die defending. Because du blifst, wäa du best. De Dinja, waut du deist, de Dinja, waut Menschen von die sajen, de Dinja, waut Menschen von die denkjen, daut moakt kjeen Unjascheet, because du weetst, wäa du best. Un daut es eent von de wichtichste Dinja, waut du en dien Läwen ever woascht lieren. Fräd moaken met die selfst. Un daut es nich een nieet Problem, daut es nich waut, waut wie ons aus Mennoniten haben utjedocht. Okay? Daut es een sea oolet Problem, daut fangt em Goaden Eden aun. Aus de Mensch Fräd veloa met sikj selfst, dan haud hee Trubbel. Un de Uasoak, wuarom de Mensch Fräd veloa, wiels hee veloa siene Identity. Dee veloa siene Identität. Weet jie woo? Lot mie gaunz kort trigjbrinjen. Em Goaden Eden, aus Soton doa han kjeem, un de Mensch wia, haud waut hee brukt, dee haud waut am fäld, un jinkj daut scheen, dee wia jlekjlich. Kjeem Soton doa han un met hinja licht fierende Froag, un oba dan, mau eemol sajcht hee dit: Wan jie woaren von dise Frucht äten, sajcht Soton, dan woa jie soo sennen aus Gott. Soo sennen aus Gott. Un de Mensch, dee deit waut dee deit, wiels dee well soo sennen aus Gott. Un dee haud vejäten, daut dee wia aul toom Deel soo aus Gott. De Mensch wia en Gott sien Äbenbilt jemoakt. Oba dee haud vejäten, wäa dee wia. Un nu bit hee dän Aupel aun, because dee haft siene Identity nich kloa. Un daut es eent von Soton siene gaunz ieeschte Ziel ooda Strategies, waut hee haft, dee well han, du saust vejäten, fa wäa du werkjlich best. Du saust dien Fräd met die veloaren. Wan du diene Identity kaust, ooda wan dee kaun diene Identity velieren, wäa du best, dan best du en grooten Trubbel. Un ekj woa bloos kloa sennen, soo aus daut es. Daut es onmäajlich, daut du kaust em grooten Gaunzen eene jlekjliche Persoon sennen, eene moodje Persoon sennen, wan du diene Identity nich kloa hast. Wie motten Fräd moaken met ons selfst. Wie motten Fräd moaken met wäa wie sent. Because soo schwind aus de Mensch siene Identity veloaren haud, dan rand hee un vestakjt sikj hinja de Beem vom Goaden, dee weet sikj nich Rot met sikj selfst. Un daut es waut wie doonen. Wie kjennen sea blabren un vetalen un groot doonen un defending un ons oppstalen, aus aules es okay. Toom eene Appearance jäwen, toom een Bilt jäwen. Oba wan du tus auleen best, dan feelst du die nuscht, du feelst die garbage. Du deist Dinja, waut du nich sust doonen, bloos because du best meed. Right? Nu, ekj well die Moot moaken, Fräd to moaken met die selfst. Okay? Diene Identity kloa kjrieen un Gott die loten seenen, wäa du best. Un wan Menschen dan woaren komen, dee sajen, daut es waut aundasch, daut du woascht opp dän Grunt bliewen, daut waut Gott sajcht von mie es soo. Un ekj woa daut met die loten, daut es eene Heimoabeit. Un ekj wensch, jie wudden en june Small Groups derchoabeiden dise Wäakj, oba wäa best du actually? Nich soo aus du die sitst, nich soo aus aundre Menschen die seenen, nich waut dien Liera, dien Papa ooda Mama een Dach to die säd, waut die soo wee deed. Wäa best du? Wäa sajcht Gott, du best? Woa jie daut fa eene Heimoabeit doonen? Mol eene gaunze Rieej Dinja von Gott sien Wuat sieekjen un Gott to die loten seenen, wäa du best. Un du woascht die wundren. Jlekjliche Menschen han Fräd met sikj selfst. Un jlekjliche Menschen han Fräd met aundre Menschen. Un dit weet jie aul, ekj bruck junt daut nich sajen, oba ekj well daut doawäajen sajen, because wan wie hia bennen sent, dan vejät wie doavon. Un daut es dit: Du hast noch kjeenmol en dien Läwen eene moodje Persoon jeseenen. Jo, wan du dän een Chocolates brinjst ooda een Coke brinjst, dan woat dee veleicht schaftich kjikjen, ooda een juicy Steak brinjen, dan woat dee veleicht smiling, ooda, oba du hast noch kjeenmol eene moodje Persoon jeseenen, waut doa jlekjlich en grooten Gaunzen es, waut nich vejäft haft. Soont jeft daut nich. Ekj hab nich soont jeseenen, du hast nich soont jeseenen, soont finj wie nich. 'Cause Menschen, waut doa nich vejäwen, dee woaren betta. Dee woaren betta un dee woaren doa oolt un dee woaren vegrunzt. Un daut sent nich moodje Persoonen. Un wan du doa best, wua du eene schwoare Tiet hast, Menschen to vejäwen, ekj weet, daut es nich maklich, Menschen vejäwen, oba wan du west jlekjlich sennen en dien Läwen, dan woascht du motten vejäwen. De goode Norecht es, daut es mäajlich to vejäwen. Un du kaust vejäwen, krakjt nu, woo schwoa daut sitt. Oba du woascht motten aunfangen, Patterns ooda Aunjewanheiten moaken, wua du vejefst. Dan noch eemol vejäwen, dan noch eemol vejäwen, dan morjen wada, dan äwamorjen wada. Un wan du daut wada deist, un du kjemst nich no Vejäwunk froagen, du woascht emma vejäwen. Oba wie woaren Menschen sennen, waut doa vejäwen doonen. Wie sent Menschen, waut doa loosloten, because Jesus haft onse Fäla vejäft, wie vejäwen aundre Menschen. Aus daut nu soone sent, waut sikj sea domm oppstalen to ons, ooda een bät domm oppstalen, wie haben ons väajenomen, wie woaren Menschen vejäwen. Un wan du west oolt woaren, ooda wan du west jlekjlich sennen en dien Läwen, dan woascht du dit motten dient moaken. Du woascht motten Fräd moaken met aundre Menschen. Nu, wan ekj räd von Fräd moaken met aundre Menschen, dan meen ekj nich, daut du motst aulem jlikjen. Daut meent uk nich, daut dee motten aule die jlikjen. Oba du woascht motten en dien Hoat Fräd moaken. Soo wiet aus daut en die licht. Reconciling. Oba daut brukt een Mensch toom vejäwen, daut brukt eene Sied toom vejäwen, daut brukt twee Sieden toom veseenen. Soo daut wie kloa haben. oba en dien Hoat Fräd moaken, daut du hast loosjeloten. Lang ea dee sent komen Vejäwunk froagen. West du mootich sennen, west du eene Persoon sennen, waut du jlekjlich es, dan vejeff. Un daut moakt dän gaunzen, gaunzen Unjascheet. Wie haben dise crazy Jeschicht en Aposteljeschicht 16 eemol jeläst. Wan jie vondoag nuscht to doonen haben, dan nämt junt de Bibel un läst dise Jeschicht mol, wua Paulus un Silas eena em Jefenkjnis wieren. Dee wieren em Jefenkjnis, wiels dee wieren Feind jewast to irjentwäm. Dee hauden aules toojeloten, dee hauden eene Weltreis jemoakt, dee gonen irjentwua daut Evangelium hanbrinjen. Nich wäajen, dee moaken doa een Deel Jelt un daut es een feina Business Trip. Dee gonen doa han, dee loten aules hinjen un dee kwälen, soo to sajen, dee woat, dus Persecution, dus Vefoljunk. Un daut es dee aul aundoonen, because dee leewen de Menschen, dee wellen de Menschen de goode Norecht von Jesus brinjen. Un dan woat dee wäajen daut em Jefenkjnis jestoppt. Un du weetst sea goot, daut wan du hast waut Goodet wult doonen, daut waut Schlajchtet trigjtolen, daut es schwoa to vejäwen. Un dise Junges, dee komen em Jefenkjnis nenn. Un dee haben äare Henj un äare Feet aunjekjädt. Un dan doonen dee soo aus wie wudden doonen, nich? Hucken un grunzen un sajen, waut fa beese Junges daut sent, waut an de Juden hauden nenjeschlapt, nich? Jie weeten goot de Jeschicht. Waut doa passieet es, daut Paulus un Silas, dee fangen aun to sinjen. Dee fangen aun auntobäden, dee fangen aun to priesen. Un daut Utkomen doavon es fein. Un daut es een goodet Utkomen doavon. Oba daut es interessaunt, woo Paulus, un ekj well han, jie sellen daut moakjen. De Uasoak, wuarom Paulus un Silas äwahaupt kjennen sinjen von äa Hoat, es because dee haben vejäft. Daut es kjeen aundra Wajch rom. Daut es kjeen aundra Wajch rom. Dee haben de Juden nenjestoppt un dee fangen aun to sinjen, dee fangen aun to priesen un dee fangen aun Gott to ieren. Un de goode Utkomen doavon es, daut de Jefenkjnis jeit op un, oba moakj een poa Dinja. Numma eent es, dee luaden nich, bat dee ut däm Jefenkjnis buten wieren, toom sinjen. Dee fungen aun to sinjen, dee fungen aun to priesen, wan dee enne Medd von de diestre Nacht wieren, wua dee aunjekjädt wieren. Un dee sungen nich toom frie woaren, dee sungen wäajen dee frie wieren. Okay? Un wan du west mootich sennen, du brukst nich wachten, bat de Omstend jeendat haben. Wan du west jlekjlich sennen, du brukst nich wachten, du kaust entscheiden. Nu, ekj weet, sea väl Freidichkjeiten, dee komen häa von goode Omstend. Daut es, wua daut Jefeel von Freidichkjeit aunfangt, ooda von schaftich sennen aunfangt. Oba daut saul niemols doa bliewen. Un wan daut nich kjemt, dan entscheid daut. Because diene Jefeelen woaren hinjaraun komen. Okay? Wie kjennen entscheiden, mootje Menschen to sennen. Nu kaun ekj doa hastich waut nenschmieten. Wan du nich kaust mootich sennen, wäa kaun? Un ekj vetal to junt, waut de Jesus siene Leew haft aunjenomen. Wan du nich kaust smilen, wäa woat sellen? Un daut brinjt mie no daut dredde Punkt, wua ekj bloos sea perseenlich well met die vondoag sennen un soo dit sajen. Du weetst daut goot, daut du best nich schaftich, wan du nich Fräd hast met Gott. Nu, soo aus ekj ieescht säd, wan du de eenen hast, waut de Jesus siene Leew nich haft aunjenomen, een Christ un een Onchrist hia soo hast, un du jefst dee beid jieda Wota, du moakst dän gooden Dach, dee kjennen beid schaftich kjikjen. Oba wua ekj von vetalen doo, es von een Lifestyle, von een Läwensstil han, wua du Hopninj, Freidichkjeit un Fräd kaust en dien Hoat han, because du hast Gott doa un du weetst, daut diene Tookunft es bäta aus dee von doa woat sennen. Un dien Dach kaun bäta woaren, bloos wäajen daut du hast Jesus en dän Zentrum von dien Läwen un du woascht Entscheidungen moaken, wua du un Menschen woaren jesäajent woaren. Ekj vetal von een Läwensstil, wua du un ekj dän Gott, waut dän Universe jemoakt haft, en ons Hoat haft, un dee woat ons halpen entscheiden. Un wäajen daut wie bätre Habits han un bätre Dinja doonen, woa wie bätre Utkomen han un aundre Menschen woaren jesäajent woaren. Un du hast Fräd, du brukst nich Angst han fa morjen. Du hast wäm, wäm du kaust aun de Haunt foten, ooda veleicht en dän sienen Oarm nengonen, en de diestaste Tiet, waut du hast. Wan du west eene Persoon sennen, waut du Freidichkjeit hast en dien Läwen, dan woascht du motten Fräd moaken met die selfst. Du woascht motten Fräd moaken met aundre Menschen. Un du woascht motten Fräd moaken met Gott. Un wan du hia vondoag best un du hast nich Fräd jemoakt met Gott, dan well ekj die Moot moaken. Moak daut vondoag dien Dach. Saj, nu es et jenuach. Ekj sie foaken aunjerieet worden, ekj hab daut foaken wult doonen, oba ekj well mie daut nich. Moak daut vondoag dien Dach. Lot Jesus doa nenkomen. Dee haft aules betolt fa die. Dee well han, du saust daut aunnämen. Moak Fräd met Gott. Daut meent nich, daut du sea, sea, sea väl nu motst schaufen un Dinja fixen. Dee haft et fa die jedonen, oba du sust et aunnämen. Moak Fräd met Gott. Un soo, wan Menschen en de diestaste Momenten kjennen schaftich sennen, un ekj hab nich Tiet un ekj well nich aules hia läsen, oba Menschen deeden daut meamol. Aus Paulus em Jefenkjnis wia un daut jinkj domm un Omstend wieren nich goot, dan schreef hee von em Jefenkjnis eent von de mootmoakendste Bieekja, waut wie em Nieen Testament haben, Filippa. Un hee sajcht: "Freit junt en däm Harn, un wada saj ekj, freit junt." Dit es em Jefenkjnis, daut jeit nich scheen. Ooda de Jefeelungen, wan ekj saj, daut jeit nich scheen. Oba wäa sajcht, daut Freidichkjeit eene Jefeelunk wia, anyways? Oba daut es een Treasure, daut es een Schauz. Un de Schauz haft een Nomen, un dee heet Jesus, un du kaust Fräd moaken met dän. Jesus haft dise Jeschicht, wua dee vetalt von daut Jlikjnis, wua dee sajcht, daut een Jung, dee funk een Schauz, weet jie noch? Un dan jeit dee bosich no Hus. Un dan sajcht hee actually, daut jeit met Freid no Hus. Un dee vekjeeft aules, waut hee haft, un jeit trigj no sien Schauz, because aus ekj een junga Benjel wia, ekj docht emma, daut wan Läwen jinkj doa noch goot, un du kaust aul de Dinja doonen, waut die jankad, wan du die dan spekjieren wust, dan jinkj Läwen nich mea scheen, because nu wia de Freid äwa. Denkj jie noch mol, daut junge Menschen, daut wan du nich fa Jesus läwen deist, dan kaust du aul dise Dinja doonen, waut die scheen jeit. Dan, wan du Jesus hast em Hoat aunjenomen, hast die taufen jeloten, dan motst du aul dise Dinja doonen. Daut es Oole Testament Religion. We settle for so little, wan wie jleewen, daut dise placeres en de Welt woaren ons Freidichkjeit brinjen. Lot mie waut sajen. Du hast et foaken jehieet, daut Jelt kaun die nich schaftich moaken. Some von de Leeda sajen, dee kjennen die wäajen een Truck kjeepen, nich? Un du weetst daut goot, daut Jelt kaun die nich schaftich moaken. Du weetst daut goot, daut Marriage kaun die nich schaftich moaken. Du motst Marriage schaftich moaken. Du weetst daut. Oba kaun ekj die noch een Dinkj sajen? Nich mol de Himmel kaun die schaftich moaken. Weetst, woo ekj daut weet? Because de Goaden Eden kaun nich. Un Himmel kaun uk nich. Weetst, waut die kaun schaftich moaken? Fräd moaken met Gott. Fräd moaken met aundre Menschen. Un Fräd finjen met die selfst derch. Soo, wan de Goaden Eden un de Himmel die nich kjennen Freidichkjeit brinjen, woo jleefst du, daut du en disen Desert woascht een goodet Läwen haben, waut scheen gonen, un eent sennen met Gott? Okay? Nu, ekj well trigj no dise Froag gonen, waut ekj dän Aunfank froagen deed, un ekj well han, du saust sea, sea oprechtich sennen met die. Best du mootich? Woo wurscht du disen han dragging? Wäa best du em Derchschnitt? Un wan du sajchst, du best nich mootich, du best nich eene jlekjliche Persoon, wuarom nich? Hast nich Fräd met die? Jleichst nich, wäa du best? Lot daut fixen. Hast du Menschen en dien Läwen, waut du schwoa vejäwen kaust? Sieekj no Help. Jesus haft die diene Fäla vejäft, du kaust an uk vejäwen. Sieekj Frind, waut die kjennen halpen, dise Dinja derchtoarbeiden. Ooda sieekj professional counseling, wua Menschen die kjennen halpen, dise Dinja derchtoarbeiden un vejäwen, because doa sent some Dinja, waut schwoa sent to vejäwen. Schwoa aus aundre. Du weetst daut. Oba moak Fräd, wan du west een mootjet Läwen haben. Un äwa aules well ekj die sajen, moak Fräd met Gott. Un wan du dee dree Dinja woascht doonen, du woascht seenen, woo dit woat moven fa selfst. Because Freidichkjeit es een Choice, daut es een Utkomen von goode Entscheidungen, waut wie moaken. Nu, ekj wensch, jie wieren hia jistren aula jewast, aus wie dän some testen doonen met de Leida bie de Kjoakj, oba wie hauden eene Kjoakj, waut sea onmootich wia, un eene Kjoakj, waut sea mootich wia, right? Nu, wua wullen dee aula komen? Some von junt wieren hia nich, oba daut es selfstvestentlich. Eene Kjoakj, wua de Menschen en de diestre Momenten mootich sent, dee kjennen daunzen un sinjen un aunbäden un zelebrieren, daut es auntrakjent. Because daut aundre kaust du aulawäajen finjen. Religion es depressiv, daut es onmootich, daut es diesta, because et es kjeen Läwen mea. Wäa sent wie? Woo jleefst du, es Läwenskjoakj? Un daut es Scale. Woo sent wie aus eene Kjoakj? Wuarom? Ooda waut woa wie met doonen? Un ekj jleew noch eemol, daut wan wie woaren Fräd moaken met ons selfst, Fräd moaken met aundre Menschen, Fräd moaken met Gott, dan woaren Menschen wellen daut han, waut wie han. Okay? Weet jie, wuarom dis Jefenkjniswajchta un de Paulus un de Silas kjeemen Help froagen en de Nacht? Nich wäajen dee doa grunzen deeden, met aule, met de Waunt un dujen deeden aules. Dee kjeemen doa wäajen doa han, because dee wieren mootich un dee hauden Hopninj to beeden. Dee wieren aundasch. Sent wie aundasch? Ooda jleewen Menschen, wie han aule Sindachsmorjes Bejrafnis enne Kjoakj? Wäa sent wie? Un ekj wensch, jie wudden dise Wäakj en june Small Groups dit derchdraschen. Vetalt doavon. Moakt daut perseenlich. Moakt daut junt. Wäarent daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj jleichen met junt to bäden. Un wudd jie oppstonen, wua daut pausst. Jesus, ekj dank die vondoag fa hia met ons toop sennen. Ekj dank die vondoag, daut wie nich enne Kjoakj sent. Ekj dank die, daut wie diene Kjoakj sent. Un ekj dank die, Jesus, daut du dien Läwen un dien Bloot un dien Kjarpa hast jejäft fa ons, soo daut wie kjennen Fräd moaken. Fräd moaken met die un doaderch Fräd moaken met aundre Menschen un met ons selfst. Wie freien ons, daut du ons hast jesajcht, woo butajeweenlich du ons leefst. Un wie wellen daut aunnämen. Wie weeten, wie sent en dien Äbenbilt jemoakt. Wie sent wundaboa jemoakt. Un wie sent wieet fa to stoawen. Un ekj bäd, daut dis de Woarheit woat vondoag en onse Hoaten tus woaren. En de Hoaten, wua Menschen en äa Läwen Selfstwieet han un dee hoolen nuscht von sikj. Ekj bäd, daut dien Wuat woat soo aus een dobbelschniedendet Schwieet doa nenkomen un sikj doa tus moaken toom Läwen brinjen. Un ekj dank die, Jesus, daut du ons hast eene Vision jejäft, wua wie ons kjennen om sikj leewen un deenen un eenich sennen, krakjt nu, wan wie veschieden sent. Oba wie woaren Fräd moaken met aundre Menschen. Un wie woaren Fräd moaken met aundre Gruppen. Wiels wie moaken Fräd met die. Wie sajen Jo to die. Du best dän gaunzen Wajch jegonen un wie nämen daut aun. Un vondoag zemorjes, wan wie sinjen un aunbäden, wie froagen, daut du woascht bloos dien Fräd, diene Leew un diene Jnod hia sennen, because wie zelebrieren daut Opfa, waut du hast jejäft fa ons. Wie weeten, daut wia dia, un du wieescht wellich, daut to jäwen. Wie leewen die, Jesus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.